Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari tim PPI Puskesmas Sugiyo akan memperagakan tentang etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, yang baik untuk etika batuk yang baik itu pakai masker. Maskernya harus tertutup hidung sama mulut, harus tertutup rapat ini. Yang kedua, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam. Yang ketiga, kita bisa menggunakan tisu, harus menutupi hidung sama mulut. Setelah itu kita harus langsung buang di tempat sampah medis. Setelah itu kita harus melakukan cuci tangan. Kita lipat dengan baju ke atas biar nanti kita tidak kena basah bajunya. Terus atribut yang ada, arloji atau cincin harus kita lepas semua. Pertama basahi dulu tangan kita. Setelah itu kita ambil sabun. Setelah itu pusat telapak tangan, punggung tangan, sela-sela jari, kita luas-luas jari, area ibu jari, area gosok ujung jari. Setelah itu kita cuci lagi dengan air yang mengalir. Setelah itu kita ambil tisu.